Dari Tijojos masih sian na 12 itu jolona dilihor matuna sida sahala mangalo dopak akat todina hodak lau pa bali hosa cara lau pa marum nasa sait do tihas yang gogoang ni aposte na 12 kakao do napak jolo si Simon na ginawa ho si Petrus do dongan na sama si Andreas dungi si Jakobus do dongan na sama si Johannes maka anak ni si Zebedius dungi si Filipus do si Bartolomeus si Thomas do si Matius si Jalobiui dungi si Jakobus anak ni si Alpius do si Tadius dungi si Simon Halakana do si Judas Iskariot pagjehi na 10 ordeng ma disuruh Yesus dipatihi mana sida ni nama unang todong hamudalan na tualak nabi unang todong hamudalan na tuhalak si Pilibegu jala unang topot hamu tuhutan ni halak Samaria tuaka biru-biru namago nasian pinopag di halak Israel saping mahamulau alai bohat mahamu mamari tahun hataun nunga songkop harajaun banua gicangi pamarum hamuma sait ni namak sait pangolu hamuma akan mate iasma bain hamu akan nahuliton babali hamuma akasi boris si basa-basa roh itu hamu atong basa-basa on hamu mai unang masarion hamu sian seri manang perak manang hepeng tu horos muna manang sikop si buanon tu pagdalanan manang ulus tua songoni nang si patu manang tukot pe ay tamado rabotan bukan na pangula ay lau mambongo ti huta manang sosok pe diori hamu madisi halak na tamas sorangan muna jadi disi mahamu manok tong pai mabokat muse cala lau mambongo ti jabui tabi hamu manasida lau songgok madami muna tu isini zabui anggona tama nasira macarosa alai molosoi mulak matu hamuna dami munai jadi anggoso dijakon nasida hamu manang so olo tu mangion hatamuna tadi kon hamuma bagas tu huta nasida los pikon hamuma dopak nasida nang pokbuk na lohok di pak muna si tutu do na hudok kon tu hamu numeang do si tau no ni luat Sodom dohot gumoga diari hum sogot unang huta odeng husuru do hamu songon biru-biru tu tonga-tonga niaka babiat dibaini patas mahamu maroha songon ulok hok didang marohamuna songon darapati jaga mahamu tiaka jolma ay pasatau na do hamu tu akapar huruman calalisingan na do hamu tiaka pakuan nasida teguan nasida do hamu tu jolon yaka panggom-gomi do tu jolon yaka raja alaniau pain penindangion tu nasida do tu akasi Pilibegu alai jupa di pajongjong nasida hamu unang mahosoan ko hamu disidohonon munai aidi na sangobasido dehonon na tu hamu hata sidohonon munai ayapala hamu na madok hata disi to diniamamuna do maktugasi di bagasan hamu pasahatoni hahana do anggina tu hamatean cala pasahatoni ama-ama do anakna cala na hehe do aka anakon dopak na togasna lau pabunuh hoso manisa do jolma do hamu alani ko aku alai nasana manahan ko di ujungna ido paluauna ia dililina sida hamu sian huta nasada mapous mahamu tu huta na asing ay natutudo na hudok kontu hamu dang sanga topoton muna sude huta na di tanah Israel ungago anak ni jolmai apara sumurong anak si sian guruna manang na poso sian idukna
nunga tong jadi di anak sisiani mulo songo na di gugona di ibana nang di naposo mulo songo na di iduk na di ibana mulo di goak halak na baga si Belzebul lam tulungan na sa jabuma lam sodohonon na si songoni unang mahabeg hamuna sida aida ngadong na hurip nasosi papatakon sogot calada ngadong na buni naso dapat puton sogot nahu paboa tu hamu di naholong hataon hamu mahi di natiug nahu husipon tu pinggol muna bagi ton hamu mahi diaka paktu kawan unang pola mabiak hamu mida akan nama munu daging akan nasutuk membunuh todi alai nama kuasa mengagot daging doho todi tunaroko ido si habayakan muna dari gadis halak dua pogik saawang dari gadis halak dua pogik agak saawang alai dang mada budang sada si songo di tutano anggo sobinoto ni amamuna ianggo di hamu kagi obuk saluhutna na diulumunai nunga dibilang di baheni unang mahamu mabiag ay umanga dope hamu sian tokop aporik ay kanup na makatidak konau di jolo ni jolma ido hatira konokku di jolo ni damang na di banua kicangi alai kanup na masoada onau di jolo ni jolma lau soada honokku doi di jolo ni damang na di banua kicangi unang mandiri puo hamuna na mampuan dame au umpai nago tu tanoon dada nago au uba mampuan dame tung podang tu ay nago do au babadaon anak tua mana bau tu inana pago main tu simatuan abogu jalatung dongan na sajabu kabe musuh ni jolmai ay humulong rohani amana manang di inana asariau dang tamai sisi aku jalan humulong roha di anakna doh di boguna asariau dang tamai sisi aku jala naso mamoksan silang na tuibanai laos mangyuton lau dang natamai sisi aku ay na maghamal hon ngoluni ido na magosogot alay na sumyaon ngoluna alaniau ido juk pangan ngolus sogot na mancakon hamu au do jinakon na jala na mancakon nau na magsugu au do jinakon na disi na mancakon panugigang alatago panugigang dapotan upani panugigang na mancakon pagtigog alatago pagtigog dapotan upani pagtigog na painupun ayak tabag sa tahutu sa halak siat akan namin meton alatago sisiaku ibana au tu situtudo na hudok kontuamu dang na magubana